Ҫӗрпӳ районӗнчи Нӗрӗш ялӗнче пурӑнакан ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗ Василий Капитонов хӑй курни-илтнине ӗмӗр тӑршшӗпе ҫырса пынӑ. Нумай пулмасть 100 ҫул тултарнӑ Василий Капитонович юлашки вӑхӑтра ентешӗсен паттӑрлӑхӗ, фронтовиксен кун-ҫулӗ ҫинчен 3 кӗнеке кӑларнӑ. Пархатарлӑ ӗҫ малалла пырать. Василий Капитонович пире килкартине тухса кӗтсе илчӗ. 4 ҫул каялла аппӑшӗ 100 ҫула ҫитнине паллӑ тунӑ чухне вӑл эпӗ 100 ҫул тултарсан та килӗр тесе хунӑччӗ те сывлӑхӗ япӑхланса пынине пӑхмасӑр пире куҫ пек кӗтнӗ иккен. Миҫере иккенне манса кайӑр, чун-чӗрӗр ҫунса тӑрать-ха. Хатӗ савӑнса тӑрап эсир килнӗ пеле. Туйӑнать, туятпӑр. Мӗншӗн тесен эсир килсессӗн мӗн те пулсан ҫырса каятӑр ҫапла-и? Маларах килсессӗн эпӗ мӗн лайӑхрах калама пултарать, кашни кун каялла чакса пырап. Чӑнах та, чӑннӑ. Василий Капитоновичӑн ӑс-тӑнӗ ҫирӗп-ха. Вӑл иртнӗ ӗмӗрте пулса иртнӗ самантсене те хальхи пек астӑвать. Ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗн тӗлӗнмелле кун-ҫул. 20-ре совет ҫарне тухса кайнӑ каччӑ килне 6 ҫултан кӑна таврӑнайнӑ, вӑрҫӑ тухнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитичченех авиаци чаҫӗнче тӑшманпа хӑюллӑн ҫапӑҫнӑ салтак Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 2-мӗш степеньлӗ орденне, тӗрлӗ медальсене тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри Курск пӗккинчи хаяр ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн. Ҫав кунсем нихҫан асран тухми. Истребительсене бомба ҫакна ҫактарчӗҫ пире. Вот. Ракета ларттарчӗҫ. Икӗ пушка, мелкокалиберная пушка, икӗ пулемет. Шалсене обслуживать. Кунне 5 олтарас чӑн фронта кайса пӗтсе килетчӗҫ. Немецсене мӗн тесе. Вот. Апат ҫиме те вӑхӑт пулман, пит ҫума та вӑхӑт пулман. 1946 ҫулта тӑван яла таврӑннӑ ҫамрӑка 3-мӗш кунах ял совечӗн секретарӗ пулма шаннӑ. Каярах вӑл Нӗрӗшпе Тупнер ялӗсене пӗрлештернӗ Молотов ячӗллӗ колхоз председателӗнче, унтан Рассвет совхозӑн бригадирӗнче вӑй хунӑ. Ҫӗрне кунне пӗлми ҫӗршыва ура ҫине тӑратассишӗн тӑрӑшнӑ ертӳҫе мӑшӑрӗпе 7 ачи те сахал курнӑ-тӑр. Василий Капитонович йывӑр тапхӑрта Мускава ҫитсе ӗҫ кӑларнӑ вӑхӑтсем ҫинчен каласа парать те, вӑл мӗнлерех ҫирӗп кӑмӑллӑ, умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫа кӗртессишӗн вӗҫне ҫитиччен тӑма пӗлнине ӑнланатӑн. Эпӗ чухне пӗр машина та ҫуккӑ. Эпӗ 4 машина илсе парса патӑм. Мускавра министерство тӑрӑх ҫӳрерӗм. Шупашкарта министрсем тӑрӑх мана вӑрҫа тет, кунта ҫӳретӗн тет. Колхозра уборка пулать, эс кунта ҫӳрен тет мана. Эп каймас кунтан терӗм. Мана пар рама терӗм. Машина рами. Вара каяп. Мана вӑрҫать. Пырса пачӗ канашран. Хам кайса илтӗм. Вот, мӗнлерех. Капитонов колхоза ертсе пынӑ тапхӑрта тыр-пул тухӑҫне гектартан 15-16 центнера ҫитернӗ. Ҫав вӑхӑтшӑн ку питӗ аван шутланнӑ. Пысӑк ӗҫ кӑтартӑвӗсемшӗн ӑна ӗҫлӗ хӗрлӗ ялав орденӗпе чысланӑ. 1936 ҫултанпа район хаҫатӗнче пичетленсе тӑнӑскер иртнӗ самана хӗнтерчӗ, тӑванӗсем тӳснӗ хура-шур ҫинчен ҫамрӑк ӑру пӗлтӗр тесе ентешӗсем ҫинчен 60-70 ҫул мӗн ҫырса пынине 3 кӗнекере пухса кӑларнӑ. 4-мӗшӗ те хатӗрпе пӗр. Халӑх мӗнле ӑсланса, мастерланса пынӑ, 14-15 центре бастунине те 60 тӗрӗс ӳстернӗ. Ата ҫынсем тунӑ. Ҫав ҫынсене 2 ҫынна кӑтартнӑ. Вӗсем нумай орден илнӗ, нумай медаль илнӗ. Ҫавсене ҫав кӗнекесенче кӑтартса панӑ. Кӑмӑл екки килсен аллине аккордеон тытакан Василий Капитонович юрлама юратать, тепӗр чух пӗчченех тӑпӑр-тӑпӑр ташлать. Ҫапах та мӗнре-ши вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхӗ? Василий Капитонов ку ыйтӑва ҫапла хуравлать. Савӑнса пурӑнмалла. Самое главное, пӗрмӗш враг ҫыннӑн эрех. Тӑшман. Ҫапла-и? Мӗнле тӑнлӑ ҫынсене искаять. Чун-чӗринче ӗҫлес, малалла пурӑнас хевти тапса тӑракан Василий Капитоновича эпир сывлӑхпа вӑрӑм кун ҫул сунатпӑр. Паянхи кун вӑл 14 мӑнукӗпе, 22 мӑнукӗн ачипе, 3 мӑнукӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Хӑйӗн ӗҫне вӗсем малалла тӑсасса шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.